Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi yaptığım Fidget Toys'u birlikte açacağız. Önce paketi incelemek istiyorum. Burada pati izleri, burada emoji, burada çiçek. Buralarda da soru işaretleri var. Burada da çıkabilecek, çıkmayabilecek dolu şeyler yazıyor. Mesela burada Squishy Water Bottle, Uncommon, Emoji Chocolate ve Squishy yazıyor. Evet, bu şekilde. Hemen bu yerden makasla kesiyorum. Evet, şimdi kestim ve geldim. İlk olarak bu şekilde bir popit çıkıyor. Birinci çıkan fidget'ımız buydu. Şimdi ikinci çıkan fidget'ımız böyle kendi yaptığım bir fidget, ikili. Evet, şimdi üçüncü oyuncağımıza bakalım. Böyle renkli, kalpli bir squishy. Şimdi dördüncü oyuncağımıza bakıyorum. Evet, bir tane bu şekilde Topi Top. Bu şekilde. Bunu da yine arkadaşımla yapmıştım. Videosu yayında. İzleyebilirsiniz. Bu şekilde. Bu da kendi yaptığımız bir ikili popit. Evet, sıradakini çekiyorum. Ve karpuzlu pembe bir squishy daha. Bunu da kendim yaptım. Ve son olarak da böyle iki tane emoji çikolata çıktı. Üstünde de yazıyordu. Görseli de vardı. Bir tane sarı popit çıktı. İki tane kendi yaptığım ikili fidget çıktı. Burada bir Topi Top, iki çikolata, iki tane de squishy çıktı. Videomu beğendiyseniz daha fazla içerik için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.